sa kanuna. Ako ikaw ipasalamatan sa ikamay dito sa buhay. Iya sa tayo sa kinabuhi. Ang araw na kanino. Lord, wala mahimo ako sa kabuluto kung wala ang iyong presensya. Sa pagpasalamat kami sa kanunay, na nahitabo ini na ito ka celebration, hando, sulo sa Benditos Katulik, na ikaw na buhat. Salamat sa iyong pag-iya sa tagusa, sa tarang individual, na sakot ini, o gabahin ini, ginunang salamat. Ikaw ang bless ilang tagusa kinabuhi. Lord, we are counting the 23rd year, Ginoo, sa imong pagkabahayan nga ni kanamo. And also, in beyond, Ginoo, nga ako ang pasalamat kay kanimo nga ikaw, ang Diyos, nga nag-provide sa kanang giginahanglan, o nag-provide sa kanang tingma sa mga sa akin. Lord, ikaw salamat. Dili may tabok kini, hindi mahimo kini kabuluhan kung wala ang imong tawag Ginoo sa mga sa. Ikaw salamat sa mga katawhan gikan sa mandog. Ikaw bless sila kinabuhi pa ulit Ginoo dito sa dapit sa mandog. Protection sa kanunay. Salamat sa mga katawhan nga mauli sa katawhan sa kapanimalay dinhi. Ikaw mag-bless sila kung tapos sa kinabuhi. Ginoo na mong kabahin, imong presensya. Ini nga celebration. Tungod kay ikaw na malaman ni ka na mong celebrate tungod kay ikaw man ang among himay. Salamat ko sa kinabuhi ni Bishop Danny Mamalangka, ngayon man, nabuhin ka gentle na sila dito sa Juno. Salamat Ginoo, ikaw pag-bless sa kanunay, silang pagbuhin dito nga namin. Lord, nasayad ka kung sa diwa sa mga sinasa. Nasayad ikaw, nga ang ipasulungan, ikaw ang among Diyos, na mag-ipasalamatan sa kanunay. Ginoo, wabag mo man ang sulod ng mga katuigan, ugma ang naman Ginoo, we are counting the 23rd year, Ginoo, ng mga days. Kaya akong pasalamatan sa ikaw, sa mga tayo sa kinabuhi. Ginoo, nakita nimo, kung saan ka mong gihimo, araw ikaw ay maya naman. Kaya salamat, ikan sa mga kabataan, mga young teens, batanon, o gato sa mga hangtong, ikaw mag-bless sa mga tayo sa kinabuhi. Kaya salamat ko Diyos, nga isugtan naman kini kabuluhan ko ng mga pag-apo. I-close mo naman kini pinaagi sa mga pag-apo. Dahil salamat, tungod kay ikaw, naginaw, nalipay sa among